Nyob zoo cov phooj ywg, nej nug nug kuv hais tias kuv qhia nej ua kho duab ib yam yus txiav thiab yus kho tso ua rau hauv lub KineMaster, ib yam tej tug lawv twb paub los, nej twb paub los nej txhob xav cas na, yog tias tus tsis paub los ho los saib, yog tias tus paub no los ho tawm saib rau lwm zaj na. Kuv qhia rau cov tsis tau paub cov phooj ywg nug kuv na es muab peb qho ntau ntau kho ces kuv tsuas ib yam ua ntej lawv kho lub Pixel Pro thiab lub no xwb na. Ces kuv tsis kho lub no lawm, kuv coj peb mus kho rau tom Bongo na. Kho rau tom Bongo ces peb tsis laj kho ces kuv coj peb kho tod na. Peb vos rau Bongo na. Kuv lub maiv twb los muaj ces kuv qhia peb sau na. Sau ib yam no nkaus, ib yam nej saib kuv sau no na ces nej ua li ua tau na. No ces muaj ob peb qho ntau ntau ua ces raws li kuv ua ces kuv tsuas ua raws lub no xwb. Ntau qhov tshaj tab sis kuv tsuas ib yam npaum li no diam. Ces kuv tsis ua ces kuv mus ua rau lub nyob rau saum no na. Kuv muab kuv maiv tso ua li tso rau ntawm tso no, ces pom loj li no. Ces peb mus rau ntawm no, peb mus sau has. Kuv maiv mam yuav thiab ces kuv ua tau Bongo los muaj ntsis qeeb no zoo li no. Ces peb mus ntawm qhov no, tais eev le no. Ces peb mus rau hauv no, muaj ntau. Cov eev ces cov los kuv los txiav na, ces kuv coj peb txiav cov tseg. Peb mus saum qhov ziag kuab no na. Ces peb nias rau, ces muaj eev ntau no ces peb nyiam daim twg los peb daim ntawd, ces kuv yuav muab daim no ua rau peb saib. Mas yuav dhau ces tawm keeb tshaj li na. Ces peb nias rau ntawm qhov no, tais xuas no. Ces peb nias ib teg rau. Ces peb yuav ua ib daim ces peb nias ib teg los tau, peb ua ob peb daim ces peb nias ob peb teg los tau na. No ces yog tias peb yuav rov qab kho dua ces peb mus saum qhov saum toj no, saum qhov no ne. Rov qab mus ntawm qhov ziag kuab thiab na. Ces no ces muab no. Nej saib no, pom tus tib neeg tsis pom cov ntawv ces nej ib yam kuv nej rov qab nias ntawm qhov tais xuas no. Ces nias ib teg rau. Kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv tsuas qhia peb ua li no xwb, ces kuv coj peb mus qheb tom peb ua tom lub KineMaster na. Kuv tus twg nyiam no los ho pab txhawb nqa rau kuv thiab, hais tias tsis nyiam no los thov caw ho mus saib lwm npaij na. Ces peb mus tom lub KineMaster, kuv qheb rau peb saib ntej. Ib yam ua li no na. Ces thaum tsis tau txiav ces zoo li no. Thaum nws txiav tag ces nws nyob saum toj no ces nws zoo li no. Npaj no ces npaj no, ces kuv coj peb kho tom lub KineMaster na. Lub KineMaster ces peb rau qhov no, peb mus saum phương tiện, phương tiện saum no, phương tiện, qhov camera no. Yus muaj eev dab tsi ces muab eev dab tsi rau tau. Peb tso ib daim ib yam li no rau. Peb rub kom ntev hlo, muab kho kom huv na. Ces nej muab nias ib yam li no, ces nej nias ib teg rau saum qhov no, nias ib teg rau ces tau na. Tau no ces peb mus ntawm qhov lab no na. Peb nias ib teg rau, ces peb mus saum qhov phương tiện no. Ces peb nias ib teg rau phương tiện no, ces peb mus saum qhov cov duab peb txiav los na, peb nias li no. Ces muaj ntau ntau qhov, yog tias yus ua puv nkaus lub heej los yus nias ib yam nias ntawm qhov no. Ces peb nias ib teg rau, nias no ces nias rau tom qhov daj daj tom no, kuv twb nias muaj lub kaub liaj no, ces yuav puv, tab sis peb txhob nias qhov tod, peb ua ntawm qhov, ces peb nias ib teg rau ces tawm no ces peb rov qab nias rau ntawm daim duab na. Nias rau ntawm daim duab ces peb yuav muab nqus ntawm lub kaum me no na, ces peb yuav muab nqus loj nqus me. Muab txav hum nkaus li no ces tau na. Ces nej muab daim duab nqus ntev thiab, txav nkaus li no, no ces tau na. Ces peb yuav muab nkauj ces peb mam muab nkauj, tej zaum leej twg los kuj ua ces kuj paub ces kuv tsis qhia. Muab nkauj ces peb yeej mus muab, muab kiag nkauj ces kuv mus muab npaij no, no ces peb qheb saib. Yuav sau ntawv los nej nyiam cas ces nej sau li ntawd xwb. Kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv tsuas qhia peb no, yog tias leej twg nkag siab no los mus ua na, yog tias tus twg tsis tau nkag siab los ho rov qab noog tuaj kuv, kuv mam qhia peb ua na. Yog tias leej twg nyiam raug no los ho pab txhawb nqa rau kuv thiab. Ib yam ua nkauj dhau duab ces yus cov ua rau qhov kev lom zem thiab ho zoo li ib yam tam sim no ces YouTube los nruj nruj thiab, yus muab lawv tej nkauj tej duab coj los ua ces YouTube tsis tso cai rau yus thiab ces kuv yuav tsis ua nkauj rau hauv lawm, kuv tseem yuav ua qhia, ib yam qhia peb txiav duab kho duab tej los yog mus ua si tej lawm xwb ces yog tias leej twg nyiam raug los ho pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Nyob zoo cov phooj ywg na. Ces peb yuav ua li no xwb.